Sekretáriu Estadu Juventude i Desportu, SEJD, liuhusi Konfederasaun Desportu Timor-Leste, CDTL, Komité Olímpiku Nasionál Timor-Leste, KONTL, ofisialmente realiza lansamentu preparasaun atleta ba SEA Games Vietnam tinan 2022. Lansamentu ofisiál ba preparasaun atleta nasionál ba SEA Games Vietnam 2022, ho moto Timor-Leste ba Prestasaun, realiza iha sábadu loron 5 fulan Fevereiru tinan 2022, iha Timor Plaza, Comoro, Dili. Ba eventu desportu internasionál SEA Games tinan ne'e, Timor-Leste haruka atleta na'in 54 husi modalidade ualu, ho federasaun hamutuk hitu, kompostu husi Federasaun Taekwondo, Atletizmu, Karate, Futeból, modalidade bodybuilding, Federasaun Natasaun ho Federasaun Boxing. Sekretáriu Estadu Juventude i Desportu Abraão Saldanha iha nia diskursu hateten, atleta ne'ebé mak iha kapasidade atu reprezenta nia prestasaun, sei reprezenta timoroan hotu. Maibé atleta ne'ebé seidauk hatudu prestasaun ho di'ak, nia mantein hodi kontinua prepara an. Kolega atleta sira, ita foin, ha'u hatene ita-boot sira treina ona. Ita foin atu lansa, ofisializa ita-boot sira-nia preparasaun, seidauk partisipasaun, preparasaun. Ha'u hakarak tegaskan tan dala ida ba prezidente federasaun sira, treinadór sira, atleta mezmu. Katak númeru ida aumenta mak labele, mas númeru redús ne'e bele. Ha'u hatene sistema ne'e bele redús. Katak sé mak iha kapasidade atu duni prestasaun ne'e mak sei reprezenta ita. Se seidauk iha kapasidade atu reprezenta prestasaun, atu prestasaun, ita prepara lai iha laran. Ita prepara lai iha laran mak ita bá. Ho nune'e para ita hahú ona hanoin kona-ba la'ós de'it ba partisipa, naran partisipa tiha, rame-rame tiha laran. Ita tenke hatudu prestasaun. Aprezenta prestasaun. Ida-ne'e ha'u hakarak reitera dala ida tan, ha'u reunion ona ho federasaun sira, ha'u hakarak reitera dala ida tan, ida-ne'e. Katak ita tenke bá ho prestasaun. Prezidente Konfederasaun Desportu de Timor-Leste, Macário Sanches esplika, husi atleta 54 ne'e, na'in 32 nu'udar atleta individuál. Atleta Timor-Leste sei arranka ba SEA Games Vietnam iha loron 2 fulan Maiu tinan 2022. Reportajen Imelda Fátima, Televizaun Timor Post.